Deg ulxu i d-yefruri, deg umezruy yeǧǧa-d isem-is. Seg wasmi d-ikker di temẓi, yettnaḍaḥ ɣef tmurt-is, yettaru ɣef tlelli, d aneɣmas s wazal-is. Ɣur-s ur telli tugdi, ulac leqyud i tira-s. Ayen iwala ar t-id-yini, d aneɣmas yesɛan tissas. Yeǧǧa-d idles d inigi, acengu iḥudd-as tilas. Ma thedreḍ-d ar d ad temmteḍ, akren leqyud i yiles-ik. Ma tessusmeḍ ar d ad temmteḍ, di tmurt ar d aɣbun isem-ik. Ihi, hder kan temmteḍ, meqqar ad d-teḥyuḍ laṣel-ik. Nɣan-t yiɛdawen n tudert, regglen abrid i tmusni. Aneɣmas ur yesɛi azref ad iɛic ddunit-agi. Neqqen ttẓallan d ṣṣef, yerna cehden s Ṛebbi. Ɣedren-t yiɛdawen s laman. Ad neḥzen ɣef lmut-is. Yeǧǧa-d rrehba deg uxxam. Ṛebbi iṣebber imawlan-is. Ṛebbi iṛḥem-it s ṛṛeḥma-k, di lǧennet i-as amkan-is.